Öeldakse, et silmad on hingepeegel, järelikult ka kõige kallim vara, mille eest tuleb hästi hoolt kanda. Muidugi tänapäeval enamus informatsioonist saadaksegi silmade kaudu ja info on see, mis tegelikult on kõige tähtsam. Refocuses, milline on kõige uuem protseduur, millega saab nägijaks? No, kõige uuem meetod meil on SMILE meetod, mis tuleb siis ingliskeelsetest sõnalühenditest Small Incision Lenticular Extraction. Ja see põhimõtteline erinevus varasemate meetodite ees on see, et silmakudet eemaldatakse mitte pinnakihtidest, vaid sügavamatest kihtidest ja võib-olla neid eeliseid on hästi mitu, aga kõige olulisem on see, et kuiva silma on selle meetodi korral oluliselt vähem kui varasemate meetodite korral. Kui suurt miinust on võimalik korrigeerida? Nüüd selle viimase tarkvara versiooni kohaselt on võimalik korrigeerida sfääri kuni -12 dioptrit ja silindrit kuni -5 dioptrit. Kui palju peaks aega varuma uuringuteks ja selleks protseduuriks? No enne protseduuri me loomulikult teeme hästi põhjalikud uuringud, tavaliselt need kestavad umbes 1,5 tundi, alguses mõõdetakse erinevate masinatega silma mitmesuguseid omadusi ja parameetreid, siis laiendatakse ka reeglina silmapupilli, vaadatakse silmapõhjad üle, tehakse seal hästi põhjalik silmakontroll, et eeldus ikkagi on see, et see silm peab olema täiesti terve, me peame olema täiesti veendunud, et seal pärast mingisuguseid probleeme ei teki selle protseduuriga seoses. Kas see protseduur on kuidagi valulik ka ja kui kaua siis silm taastub, et näeks selgelt? Valulik ta kindlasti ei ole, et loomulikult inimene midagi tunneb, et protseduuri ajal pannakse kõigepealt tuimestustilku, siis pannakse lauhoida, mis hoiab silma lahti ja see laseri tööaeg tegelikult on alla poole minuti ehk umbes 28 sekundit. Nägemine ei ole kohe, ütleme, kohe 100% ja võib-olla esimesel päeval ei ole ka päris 100%, aga see taastumine toimub väga kiiresti ja mis on võib-olla SMILE puhul oluline, et kuna see haavakoht on hästi väike, siis tegelikult juba järgmisel päeval näiteks võib meiki kasutada, praktiliselt kõiki sporditegevusi teha, et selles mõttes on see uus meetod hästi hea. Kas te aitate ka inimesi, kellel on plussprillid? Ja tihtipeale arvatakse, et plussprilli ei saa nagu korrigeerida, et plussprillid täna veel ei saa korrigeerida küll SMILE meetodiga, kuigi vastavasisulised teaduslikud uuringud on käimas, aga plussprille on täna võimalik femtolasic meetodil korrigeerida ja kuni 4 dioptrit on see piir. Tänapäeval on veel selliseid kliinikuid, mis aitavad nägemist korrigeerida. Miks peaks tulema Refocusesse? Kui me nüüd räägime SMILE'ist, siis SMILE on selline meetod, mida Eestis teistes silmakliinikutes ei tehta, kõige selle innovaatilisuse tõttu. Lisaks sellele, et me ei ole keskendunud ainult laserlõikustele, et me paneme ka lisaläätsi nendele inimestele, kellel mingil põhjusel näiteks ei sobi laserlõikus. Samuti vanematel inimestel teeme nimetatud lugemispillist vabastatud protseduure. Et põhimõtteliselt meil ei ole niimoodi, et 40-aastaselt lõpeb ära ja rohkem enam midagi teha ei saa, et tegelikult kuni 20. eluaastast kuni pärast 80. eluaastani on need protseduurid. Mida öelda nendele inimestele, kes koguvad veel julgust, kas tulla lõikusele või mitte? Loomulikult on see tähtis otsus ja inimene peab enda jaoks nagu selgeks tegema, et mis ta tahab, millist lõikust ta tahab ja isiklikult võin öelda, kuna ma olen ise laserlõikusel käinud, et karta tegelikult ei maksa. Loomulikult igasuguse operatsiooniga on võimalikud tühistused, kuid arvestades tänapäevast tehnoloogiat, need on ikkagi hästi minimaalsed. Ja Refocusel on silmakeskused nii Tallinnas kui Tartus ja kes tunneb rohkem huvi, et siis meie kodulehelt www.silmakirurgia.ee leiab lisainfot erinevate protseduuride ja võimaluste kohta.